හිතවතුනි, ඔබත් අපව සබ්ස්ක්‍රයිබ් කර සීනුව නාද කරන්න. ඔසු දිව ඔසුවන සකල රෝග හරණ මහා ගුණ දෙන චතුබල ආරක්ෂක ගාථා. මහා කාශ්‍යප මහ රහතන් වහන්සේටද, මහා මොග්ගල්ලාන මහ රහතන් වහන්සේටද, මහා චුන්දතේර මහ රහතන් වහන්සේටද, මහා ගිරිමානන්ද මහ රහතන් වහන්සේටද වැළඳි සකල රෝග හරණය වූ ඒ මහා බලගතු බුදු මතුරු හතරට දැන් අපි සවන් දෙමු. මේ හොඳින් අහන්න. ඔබ රෝගී වී ඇතනම් උදේ සවස අසන්න කියන්න. ඔබට සුව සම්පත්තිය උදා වේ. මහා කස්සපත්තේර ආරක්ෂක ගාථාව. Yaṃ mahākassapatthero parittaṃ munisantikaṃ sutvā tasmiṃ khaṇe eva ahosi nirupaddavo bojjhaṅgabalasaṃyuttaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. මහා මොග්ගල්ලානත්තේර ආරක්ෂක ගාථාව. Moggallāno pi thero yaṃ parittaṃ munisantikaṃ sutvā tasmiṃ khaṇe eva ahosi nirupaddavo bojjhaṅgabalasaṃyuttaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. මහා චුන්දතේර ආරක්ෂක ගාථාව. Bhagavā lokanātho yaṃ cundattherassa santikā sutvā tasmiṃ khaṇe eva ahosi nirupaddavo bojjhaṅgabalasaṃyuttaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Girimananda ආරක්ෂක ගාථාව. Thero yaṃ girimanando ānandatherasantike sutvā tasmiṃ khaṇe eva ahosi nirupaddavo dasasaṃyūpasaṃyuttaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. මහා කස්සපත්තේර ආරක්ෂක ගාථාව. Yaṃ mahākassapatthero parittaṃ munisantikaṃ sutvā tasmiṃ khaṇe eva ahosi nirupaddavo bojjhaṅgabalasaṃyuttaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. මහා මොග්ගල්ලාන ථේර ආරක්ෂක ගාථාව. Moggallānopi theroyaṃ parittaṃ munisantikaṃ, sutvā tasmiṃ khaṇe eva ahosi nirupaddavo. Bojjhaṅgabalasaṃyuttaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. මහා චුන්ද ථේර ආරක්ෂක ගාථාව. Bhagavā lokanāthoyaṃ cundattherassa santikā, sutvā tasmiṃ khaṇe eva ahosi nirupaddavo. Bojjhaṅgabalasaṃyuttaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. ගිරිමානන්ද ආරක්ෂක ගාථාව. Theroyaṃ girimanando ānandatthera santike, sutvā tasmiṃ khaṇe eva ahosi nirupaddavo. Dasasaṃyūpasaṃyuttaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. මහා කස්සප ථේර ආරක්ෂක ගාථාව. Yaṃ mahākassapathero parittaṃ munisantikaṃ, sutvā tasmiṃ khaṇe eva ahosi nirupaddavo. Bojjhaṅgabalasaṃyuttaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. මහා මොග්ගල්ලාන ථේර ආරක්ෂක ගාථාව. Moggallānopi theroyaṃ parittaṃ munisantikaṃ, sutvā tasmiṃ khaṇe eva ahosi nirupaddavo. Bojjhaṅgabalasaṃyuttaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. මහා චුන්ද ථේර ආරක්ෂක ගාථාව. Bhagavā lokanāthoyaṃ cundattherassa santikā, sutvā tasmiṃ khaṇe eva ahosi nirupaddavo. Bojjhaṅgabalasaṃyuttaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Girimananda ආරක්ෂක ගාථාව. Thero'yaṃ Girimānando ānandatherasantike, sutvā tasmiṃ khaṇe eva ahosi nirupaddavo. Dasasaññūpasaññuttaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. මහා කස්සප ථේර ආරක්ෂක ගාථාව. Yaṃ Mahākassapatthero parittaṃ munisantikaṃ, sutvā tasmiṃ khaṇe eva ahosi nirupaddavo. Bojjhaṅgabalasaṃyuttaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. මහා මොග්ගල්ලාන ථේර ආරක්ෂක ගාථාව. Moggallāno'pi thero'yaṃ parittaṃ munisantikaṃ, sutvā tasmiṃ khaṇe eva ahosi nirupaddavo. Bojjhaṅgabalasaṃyuttaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. මහා චුන්ද ථේර ආරක්ෂක ගාථාව. Bhagavā lokanātho'yaṃ Cundattherassa santikā, sutvā tasmiṃ khaṇe eva ahosi nirupaddavo. Bojjhaṅgabalasaṃyuttaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Girimananda ආරක්ෂක ගාථාව. Thero'yaṃ Girimānando ānandatherasantike, sutvā tasmiṃ khaṇe eva ahosi nirupaddavo. Dasasaññūpasaṃyuttaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. මහා කස්සප ථේර ආරක්ෂක ගාථාව. Yaṃ Mahākassapatthero parittaṃ munisantikaṃ, sutvā tasmiṃ khaṇe eva ahosi hosi nirupaddavo, bojjhaṅgabalasaṃyuttaṃ, parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. මහා මොග්ගල්ලාන ථේර ආරක්ෂක ගාථාව. Moggallānopi thero yaṃ, parittaṃ munisantikaṃ, sutvā tasmiṃ khaṇe va, ahosi nirupaddavo, bojjhaṅgabalasaṃyuttaṃ, parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. මහා චුන්ද ථේර ආරක්ෂක ගාථාව. Bhagavā lokanātho yaṃ, cundattherassa santikā, sutvā tasmiṃ khaṇe va, ahosi nirupaddavo, bojjhaṅgabalasaṃyuttaṃ, parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Girimananda ආරක්ෂක ගාථාව. Thero yaṃ girimanando, ānandatherasantike, sutvā tasmiṃ khaṇe va, ahosi nirupaddavo, dasasaṃyūpasaṃyuttaṃ, parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. මහා කස්සප ථේර ආරක්ෂක ගාථාව. Yaṃ mahākassapathero, parittaṃ munisantikaṃ, sutvā tasmiṃ khaṇe va, ahosi nirupaddavo, bojjhaṅgabalasaṃyuttaṃ, parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. මහා මොග්ගල්ලාන ථේර ආරක්ෂක ගාථාව. Moggallānopi thero yaṃ, parittaṃ munisantikaṃ, sutvā tasmiṃ khaṇe va, ahosi nirupaddavo, bojjhaṅgabalasaṃyuttaṃ, parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. මහා චුන්ද ථේර ආරක්ෂක ගාථාව. Bhagavā lokanātho yaṃ, cundattherassa santikā, Sutvā tasmiṃ khaṇe eva ahosi nirupaddavo. Bojjhaṅgabalasaṃyuttaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Girimananda ආරක්ෂක ගාථාව. Thero'yaṃ Girimanando ānandattherassantike sutvā tasmiṃ khaṇe eva ahosi nirupaddavo. Dasasaṃyūpasaṃyuttaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. මහා කස්සපථේර ආරක්ෂක ගාථාව. Yaṃ Mahākassapathero parittaṃ munisantikaṃ sutvā tasmiṃ khaṇe eva ahosi nirupaddavo. Bojjhaṅgabalasaṃyuttaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. මහා මොග්ගල්ලානථේර ආරක්ෂක ගාථාව. Moggallānopi thero'yaṃ parittaṃ munisantikaṃ sutvā tasmiṃ khaṇe eva ahosi nirupaddavo. Bojjhaṅgabalasaṃyuttaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. මහා චුන්දථේර ආරක්ෂක ගාථාව. Bhagavā lokanātho'yaṃ Cundattherassa santikā sutvā tasmiṃ khaṇe eva ahosi nirupaddavo. Bojjhaṅgabalasaṃyuttaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Girimananda ආරක්ෂක ගාථාව. Thero'yaṃ Girimanando ānandatthera santike sutvā tasmiṃ khaṇe eva ahosi nirupaddavo. Dasasaṃyūpasaṃyuttaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. ඔබ සැමට ශාන්තියක් සැනසිල්ලක් වේවා. සියලු රෝග උවදුරු උපද්‍රව දුරු වේවා. වසංගත රෝග හරණය වේවා. සැමට ශාන්තියක්ම වේවා.